Malɛ ji̱ Kuɔth, ɛn ci nɛy nyɔk welcome kä Nuer Sabbath School. Te kɔn kä ŋi̱i̱c ɛn ŋuandiɛn kä cäŋ ŋuandiɛn. Quarter ɛn nhiam kɛ 2024. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ canɛ jal kɛɛl kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k tëë ci wee canɛ riet ti gɔw canɛ kɛ liŋ ɛlɔ̱ŋ. Walɛ banɛ wä kä cäŋ ŋuandiɛn kä ti ci rɛm bi kɔn nyɔk ɛ luäk kɛ ŋi̱i̱cni kɛ jɛ. Ɛ dämandan ni Elder David Kɛk all the way kä Gambɛlɛ. Ci lɔcdɛ tɛth Elder ɛni, welcome again. Bi kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ ji̱ rɛy ŋi̱i̱c kä cäŋ kä ŋuan. Thank you. A liaw kä kuäär Kuoth ŋot ɛ bä kɔn diaal ner kɛ ciöt Yecu ɛn ɣöö ka̱n ɛ buɔ̱ŋ ni kɔn kä wanɛ rɛy dieny kä min ca gɔ̱r kä cäŋ kä ŋuan. Cäŋ kä ŋuandiɛn ɛmɛ lɛr ni kɔn ɣöö kuäär Kuoth ɛ luääkdan kä jɛn ɛ kɛndan kä ɛ luääkdan. Jɛn ku kɔn defend kä ku kɔn deliver. Dɔ̱ŋ, sorry, kɛ cɛ lɛ luɔc kä thuŋ li̱ni. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö nɛnɛ ci kɔn cɛ ni kɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ banɛ kuɛn ni lɛŋ tin ci tuɔɔk kuany tin ca ŋi̱i̱c ɛmɛ ca tuɔm thi̱n. Kɛn kɔn kɛn kuɛn canɛ Kuoth thiec kä mi duŋ ti̱i̱t. A liaw wä ji̱ kuäär Kuoth in gɛ̈ɛ̈ŋda kä luäkda. Lo̱c kɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ min car ni luäk in la luäk kɔ gua̱di̱n rɛy lɛŋ ni diaal rɛy ja̱l kɛ nɛy ku kɛɛl. Kui̱c ɛmɔ tuɔm ni mɛ rɛy cɛrɛ da nyɔk ala mi pay tuɔɔk. Bakɛ jɛ dil car kɛ ɣöö bɛ cop lɔcda. Ni ɣöö ji̱n Kuoth mi ci rɔ lɛk jɔk gua̱a̱th in gaŋ inɛɛku ɛ luäk kɛ kɛ. Lɔc tɛth kɛ ti kɛɛl kɛ nɛy ci kɛ diɛ cu kuɛɛr in di. Amen. Gɔaa, cäŋ kä ŋuan, bi kɔn tuk mi kuɛn kɔn kä bok in ca gɔ̱r ruac in ca lat ɛ Puɔl kä Korinth nhiam ciök in 6 wala 6 wä kä 9. Puɔl ɛŋu lat ɛmɔ ɛn wanɛ? Ɛ lɛŋ in diɛn ti̱mɛ kɔnɔ kä ɛ ŋi̱i̱c yieekä min diɛn den go̱o̱r ɛmɔ den ɛ ŋa̱c. Kä jɛn lɛŋ ɛ go̱o̱r ɛ bɛ kuɛn kɔnɛ. Kä Korinth nhiam ciök 10 6 wä 9 ruac cɛ lar ni. Ɛ jɛn nɛn go̱o̱r ɣöö bia jɛ ŋa̱c dämaari. Ɛn ɣöö ca gua̱ndɔɔŋni kɔn diaal bo̱th ɛ kua̱r. Kä ci kɛn diaal ret kɛ bar. Kä cua kɛn diaal lak ala ji̱ kua̱r Muthɛ piny puɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ rɛy bar. Kä cu kɛn diaal mi̱eth yieekä kɛl cam. Kä cu kɛn diaal maath kɛ pi̱ yieekä mɔ kɛl ɔ. Cikɛ maath kä pɛm yieekä min cikɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛn pɛm ɛmɔ ɛ jɛn Kritho. Amen. Gɔaa, ruac ca liŋ kɔnɛ ɛn tɛmɛ ɛn ɣöö lɛŋ Puɔl duɔ̱ɔ̱r mi ci tuɔɔk ɛ ci Kuoth ɛ la̱t la mi gɛy na kɛ run ti ci wä. Kä nɛy tëë la̱t kɛ nɛmɛ kä kɛ gaat Israel ŋäc kɔn lɛŋ ɛmɛ kɛ ɣöö ji̱ Israel. Kɛ ɣöö ci gaat Israel cikɛ te rɛy cucä mi bɛɛr kɛ gua̱a̱th rɛy rööl Egypt. Cikɛ cieŋ ala kuany. Kɛn Puɔl lɛ wäni kä tukdɛ kɛɛliw. But ci Puɔl bä liak ni min ci Kuoth ɛ la̱t kɛ kui̱ nɛɛnikɛ. Kɛ ɣöö Kuoth jɛn ɛ gɛɛŋ kä jɛn ɛ luääk nɛɛnikɛ. Ɛ jɛn ëë cɛ la̱t mëë kämɛ gaat Israel raar kä Egypt kɛ kɔr run ti 40 kiɛ run ti 40. Cu kɛ luäŋ kɛ mi kämɛ kɛ raar nɛy ti ci run ti cop 40 ci kɛn kɛ naŋ. Cikɛ rɔ cu ŋäc kɛ ɣöö kɛn cikɛ cieŋ ala ri̱c kuanyni ti yan kɛn kɛ rɛy cucä mi thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ bä raar kɛ jɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ bä raar kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ ciaŋ kuanykɛ mi ci tuɔɔk rɛy gaan Israel ɛ nɛnkɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan cu Kuoth ɛ car bɛ kɛ ka̱m raar. Go̱r Puɔl ɣöö ti̱mɛ jɛ kɔn nɛmɛ ɣöö cu Kuoth kɛ ɣɔ̱n bɛ kɛ ka̱m raar, cɛ kɛ gaŋ kä cɛ kɛ luäk. Ɣöö bɛ kɛ ka̱m raar rɛy ciɛŋä kuany mëë tekɛ thi̱n. Ciɛ mi dee raan ɛ luäŋ kɛ lätni duundɛ ɣöö ci Kuoth ɛ la̱t. Nɛmɛ nyuth Kuothdan kɔn ɛn ɣöö ciɛ Kuoth mi la te ni jɛn gui̱cdu. Ɛ Kuoth mi la mat kä ɣöö bɛ ji̱ gaŋ kɛ mɛn moc ji̱ kɛ riɛk. Wanɛ kä Diet cio̱k 114. Diet cio̱k 114. Ɛŋu lätdɛ kɔn ɛ guamɛ? Mi ciɛ leny di yi kuɛn mi kɛn yɛ leny. Bi kɔn wä nhiam. 114. Canɛ jɛ kuɛn kɛɛliw jɛn tëëkɛ bɛthni da̱ŋ 8 kä rɔ̱diɛn. Ɛ jɛn kä mëë wä ji̱ Israel raar kä Egypt. Ɛn dhɔr Jekɔb mëë bëë raar kä nɛy tin kä nɛy ti kuec kɛ thokdiɛn. Cu Juda a luaak Kuɔth mi rɛl rɔ. Cu Israel a mundɛ min ruaacɛ. Kä cu Kiir in tith nɛmɛ nɛn cuɛ rɔ bar. Kä cu Kiir Jɔrdɛn lo̱c jɔk. Cu pɛm kuiŋ ce̱tnikɛ rueeth deet, kä cu ret kac ce̱tnikɛ rueeth rɔɔmni. Kä ɛŋu mi bar rɔ lo̱o̱ bar? Kä ɛŋu mi loc kɛ ji̱ jɔk lo̱o̱ Kiir Jɔrdɛn? Kä ɛŋu lo̱o̱ pɛm ma cuarɛ rɔ yuɔ̱ɔ̱r ce̱tnikɛ rueeth deet ɔ? Kä ɛŋu kac ret ce̱tkɛ rueeth rɔɔmni mɔ? Ɛ piny kuɛ lath nhiam Kuɔth Nhial. A jɛ lathɛ nhiam Kuɔth Jekɔb. Mëë loc pɛm ni pul pi̱i̱ni, mëë cu pɛm bum loc ni waŋ pi̱i̱ni. Amen. Amen. Ruac ɛ ca lat ɛ kä kɛn ben da̱ŋ bädäk ɛ tini. Ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi liny kɔn ben kɛ kɛɛli kɛɛli. Cɛ kɔn ŋuan ti ga̱a̱c kɛ na bɛ luäŋ ɛ Kuɔth kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn la luäk ɛ nɛɛkɛ. Bɛ nhiam. Gua̱a̱mɛ nyuth kɔn do̱n nɛnɛ Kuothdan. Ɛn ilɛŋ kɛ kɛnɛ kiɛ kɛ mä ji̱ Israel raar. Cɛ kɔn nyuɔth ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti buɔ̱m buɔ̱m. Kɛl in jɔc thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɣöö jɛn thilɛ mi dhal jɛ. Kuoth thilɛ condition mi ca raan la̱th thi̱n mi dee raan thɔl ɛ käm raar thi̱n. Ciaŋ ji̱ Israel ëë cikɛ cop thi̱n ɛ ciaŋ mi thilɛ mi dee kɛ luäŋ kɛ käm raar. Mi nɛn kɔnɛ mi cɛ car in Kuoth ɣöö bi ji̱ Israel käm raar kɛ jɛn cäŋ ëëdan. Dɔ̱ŋ dee kɛ cu kual kɛ wäär, dee kɛ cu nööŋ ci tay cɛ kɛ nööŋ kɛ jɛ. Duŋni ɣöö rɛy jal ëë cikɛ ben cop wi̱i̱ bar Red Sea kiɛ in dɛɛr. Kɛ buɔ̱m ɛ tet. Kɛ ɣöö mi ti kiɛr nhiamdiɛn kiɛr mi di̱i̱t mi cäŋ jɛn ket bä. Ca dee luäŋ ket. Nɛmɛ thilɛ condition mi wä kui̱dɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi bum mi wä kui̱dɛ. Bum ɛlɔ̱ŋ. Walɛ nɛn. Kuothdan ciɛ Kuoth mi tëë mi la ja̱ dhal. A wa mëë ci naath cop kiɛɛr kɛ go̱o̱r ɣöö luäk ɛ nɛɛk kɛ go̱o̱r ɣöö kämɛ kɛ raar. Kɛn kiɛɛr kɛ lip. Ala kiɛɛr in tith in ca lar wa mɛ. Mëë cikɛ min cuɔ̱ŋ wi̱i̱dɛ bar mɔ. Cu bar a wa cu rɔɔdɛ bar. Cu rɔ bar. Ɛn ɣöö bar pi̱w ro̱o̱diɛn. Diɛw jɛ ŋäc kɔn rɛy kä ti ŋuan. Ɣöö nyothɛ ni ɣöö te Kuoth kɛ lua̱ŋ kɛ nyin cäkä. A cäŋ a kɛn nyin cäkä ci kɛn luäk ɛn dee Kuoth kɔn luäk kɛ jɛ. Ci kɛn a gaŋ. Ce̱tkɛ mëë ci bar rɔɔdɛ bar. Cu gaat Israel cuuth rɛy bar mi ci pi̱k rɔ bar. Ɛ jäl kɛn ɛ kui̱dɛ. Kɛn Kuoth cuɔ̱ŋ ni gua̱a̱th mɔ cukɛ wä ja̱a̱l rɛy duaar kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ jäl kɛ kɛ. Ruacɛ kɛ pɛm ɣöö bi kɛn pi̱w ŋun mi ci rɛw mi cɛ kɛ näk. Cɛ cɔkiɛn gaŋ kɛ ɣöö ci pɛm kɛ bi muɔ̱ny kɛ rik. Ci cäŋ kɛ bi näk cɛ ruac kɛ pua̱a̱r, cɛ pua̱a̱r jakä te wi̱i̱diɛn. Ala mi kɔc kɔc mi cäŋ jäl kɛ rɛy ca̱ŋ kɛn cäŋ ci kɛn jäl. La ka muɔcɛ kɛ mac kɛ wäär mi mɛr duɔ̱ɔ̱pdiɛn. Mëë cikɛ cop kä ɣöö coth kɛn kä Kɛnaan. Cu kɛn bi rom kɛ kiɛɛr in cɔal i̱ Jɔrdɛn. Nɛmɛ ɛ jɛn in ca lat ɛ kɛ din cɛ lat kɛ riet ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lat kɛ riet ti gɔw ɣöö kä bɛ dhiec i̱ ɛŋu bar rɔ lo̱o̱ bar kä ɛŋu lo̱o̱ ki ji̱ jɔk lo̱o̱ kiɛɛr Jɔrdɛn. Bar in lat kɛ gua̱a̱th mi ɛ bar ɛ kiɛɛr ɛ bar in dɛɛr. Kamdɛ kɛnɛ Jɔrdɛn ci ti kɔ̱kiɛn cikɛ rɔ̱diɛn lat thi̱n in gua̱a̱m. Ci pɛm cikɛ kueŋ thi̱n ce̱tkɛ rueeth deet. Kä ka̱c ret ce̱tkɛ rueeth rɔɔm. Kɛ kam Jɔrdɛn kɛnɛ Red Sea. A kam bɛɛr mi cɛ kɛ naŋ run ti jɛn ŋuan. Ŋotdɛ ci luäk Kuɔth cɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ ti nyin ŋuan. Mɛn kualɛ go̱r gua̱a̱mɛ dee kɔn nɛn thi̱n, go̱r kɔn nɛn kɔn thi̱n kä banɛ nyɔk ni kuɛn lɔcdan ɛ gɔaa. Ɛ ɣöö jiɛn ji̱ Israel kä Egypt, wädiɛn kä Kɛnaan, ɛ jiɛndiɛn rɛy ɣɔaa, wädiɛn gua̱a̱th ci Kuoth ɛ yac kɛ bi kɛn cop. Cäŋ ni mëë ci ti ŋuan rɔ̱diɛn la̱t ɛn kamɔ, kɛn kɛ thöl kɛ bikɛ cop kä Kɛnaan, cikɛ dhil cop, ce̱t mëë ci Kuoth ɛ yac. Cikɛ cop. Cäŋ ni mëë cikɛ Jɔrdɛn mi jek, ŋotdɛ, cu Jɔrdɛn cu luɔc jɔk. Ji̱ Israel cu kɛ gueny, cu luäk Kuɔth cu jakä wä lɛt. Ɛ go̱o̱rɛ jɛ bɛ la̱t kɔn inɛ mi cäŋ tuɔɔk ti diaal Kuoth tëëkɛ yac kɛ kɔn. Kɔn nɛɛkɛ tin di wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn tɛm mi ruac kɔnɛ kɛ kɔn nɛy ti ci jal tok wädan kä Kɛnaan in ci Kuoth ɛ yac ni wal. Ban ŋotdɛ ɛn jalan ɛmɛ cɛ bi thil ŋɔaani ti thal kɔn. Dee kɔn ŋɔaani nɛn bä ti ci bum rɛy tëëkdan. Dee kɔn ŋɔaani nɛn ti ci bum rɛy tëëkdan. Jɛn käm Puɔl käm kɔn car mɛ kɛ jɛ mɛ kɔn ji̱ tɛmɛ kɛnɛ. Jɛn käm kɔn car mɛ kɛ jɛ mɛ ɣöö Ci ni kɛ mëë ci Kuoth ŋuan ti ga̱a̱c kɛ naath jakä tuɔɔk kɛ kɛn kämdɛ kɛ nɛɛkɛ raar kä Egypt, nundiɛn kɛ Kɛnan, kä cɛ kɛ cuɔp. Ŋot ɛ bä bɛ kɔn cuɔp. Gua̱a̱th in jäl kɔn kɛ jɛ kɛɛl. Bɛ kɔn gaŋ kä bɛ kɔn luäk. Cɛ Israel luäk kä Egypt, cɛ nööŋ kä Kɛnan. Bɛ kɔn luäk kä ɣɔw kɛnɛ buɔ̱m dui̱rkä, bɛ kɔn naŋ kä Jerusalem, gua̱a̱th in ca rialikä ɛlɔ̱ŋ kui̱dan. Kɛ banɛ cop thi̱n. Ɛmɛ jiök ni kɔn nɛnɛ. Kuäär ni Yecu tëëkɛ luaŋ kɛ kɛp ŋuani diaal tin nyin cäkɛ tin pekni kɔn piɛth kiɛ pekni kɔn jal kɛ jɛ kɛɛl. Ɣöö bä kɛ dhil kap cuɔ̱ŋ. Liaŋ la kɔn a kuɛn kä Mɛthiu 8 bɛth 23 wä 27. Nyuthɛ kɔn buɔ̱m Yecu wi̱i̱ nyin cäk. Mëë ci duɔl a wä rɛy yiëër kɛ riɛy. Dɔ cu thur rɔ dɔ wä jiɛc rɛy baar. Bä kap cuɔ̱ŋ. Kän thul wee wä nhiam kɛ bɛ nɛɛkɛ nyuun. Mi ti Kuoth rɛy tɛɛkɛdan, ti Kuoth gɛɛkɛdan. Thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r mi bi kɔn dual kɛ jɛ. Mi ti Kuoth gɛɛkɛdan, thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r mi bi kɔn dual kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ jɛ bä rol kɛ jɛn riɛt jɔak mɔ. Lɔcɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn tam ci kɔn naŋ kɛɛl bi Kuäär bɛ ti kɛɛl kɛ kɔn. Kɛn kɔn ni gɛk ni bi kɔn laŋ mi cɛk cɛk. Laŋ. Kuäär Kuoth Nhial kɛn piny mi tekɛ buɔ̱m kɛɛliw kä rɛl gɔɔy drɔɔd. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ya̱cni diaal tin ci kam kɔ. Luäkdu kɛ nɛɛku. Mi jiɛn kɛn kä Egypt wä kɛn kä Kɛnan. Ŋäc nɛy ɣöö ci liaŋ ɛmɛ tuɔɔk. Kä cɛ rɔ luɔc nɛy kɛ kuën kɛnɛ ca̱r rɛy tëëkädä. Bɛ ŋäc nɛy ɣöö ɣöth nɛy ala cɛɛt. Min jiɛn nɛy rɛy ɣɔaa wä nɛy gua̱a̱th rialikä kɛ kui̱da kɛ riɛm Yecu Kritho in ci lo̱k. Gua̱a̱th ram mi cakɔ nyin cakɛ nɛn la nɛy diɛɛr bi lɔcdä ŋɛɛr. Kɛ ɣöö pɛl nɛy tin ji̱ la̱t pɛl nɛy kɛ ruëëc luäk nɛy kɛ ɣöö bi nɛy tekɛ ti̱i̱t mi thuɔ̱k. Ɛn ɣöö mi ti gɛɛkäda. Mi ti gɛɛkäda thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi nɛy dual kɛ jɛ. Nɛy ŋɛth mi wä bi nɛy dhil cuɔp gua̱a̱th in ci lar bi nɛy cuɔp thi̱n. Wä nɛy rɛy ya̱cniku kɛ cu di cu kuɛɛr ni. Amen. What a Kuoth mi gɔaa. Thank you. Gua̱ndan jɛ la gɛŋdan ɔ kiɛ jɛ la kɛndan ɔ. Ɛn ɛ bar nɛ ro̱o̱dan jɛ kä bɛ kɔn bo̱th bä cɛ kɛ mëë cɛ gaat Israel. Cɛ kɛ ka̱m raar kä Egypt, cɛ kɛ ŋuk Red Sea. Bi kɔn wä kä jɛ banɛ rɔ thiec kɛ jɛ, ɛ jɛn guut lesson kädan kɛ cäŋ ɛn ŋuandiɛn, bi Kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ kä bɛ yɛ yop. Banɛ lɛ jɛ kɛ a tekɛ mal. Bye.